No engem Lëtzebuerger Burger muss natierlech och e patrioteschen Dessert hier. Dowéinst halen ech mäi Vacherin haut ganz an de Faarwe vum Lëtzebuerger Fändel. Fir mäi Vacherin brauch ech ënnert anerem Ram, Eeër, blo Liewensmëttelfaarf, Vanill, Zocker an Äerdbieren. Ech hunn hei schonn eng Meringue gebak, einfach nëmmen Zocker an Eewäiss mat e bësse bloer Liewensmëttelfaarf. An dat gëtt elo d'Base vu mengem Vacherin. An dowéinst stiechen ech déi mat menger Kucheform aus. Wann nach e bësse Grimmele ronderëm sinn, da huelen ech déi einfach an ech halen se dono fir als Dekoratioun ze benotzen. Ok, do komme lo zwou Glaceschichten drop an ech fänke mat der Vanillsglace un, well et ass jo rout-wäiss-blo. Ech trennen als éischt zwee Eeër an da schloen ech d'Eewäiss zu Schnéi mat enger Pouz Salz. Sou, an da kënnt do nach e bëssen Zocker bei mäin Eegiel derbäi. An dat schloen ech dann och schéi schaumeg. An da kënnt d'Vanill derbäi. Elo kënnt mäin Ee Schnéi derbäi. Mee als éischt maan ech och nach e bësse Schlagsahn, éier ech alles ënnerhiewen. An zesumme maachen déi zwou Saachen, dass déi Glace sou richteg gutt cremeg gëtt an net beim Fréiere kristalliséiert. A sou kann een eng Glace maan ouni Glacemaschinn. An dat ass schonn d'Basis vun enger ganz einfacher Glace ouni Glacemaschinn. Sou, an dat kënnt da lo driwwer. Hei. An da ka meng éischt Glaceschicht fir eng gutt 4 Stonnen an den Tiefkühl kommen. Wann d'Vanillsglace bis fest ass, da kann ech meng Äerdbiersglace man. An dat heiten ass menger Mamm hiert Rezept an ech hunn dat meng ganz Kandheet iwwer giess. An dowéinst brauch een heifir eng Glacemaschinn, well si huet et ëmmer an der Glacemaschinn gemaach. Mee wann ee keng huet, da gëtt et e bësse méi veräist, mee dat ass awer och net schlëmm. Als éischt schneiden ech esou eng 250 Gramm Äerdbiere mol kleng. Sou, an déi ginn ech elo an e Mixer. An do kënnt da lo nach Pudderzocker derbäi. An da kënnt nach e Sprëtzer Zitrounejus derbäi, fir deem Ganzen e bësse Saier ze ginn. An gutt vill Ram, dass se schéi cremeg gëtt. An dat Ganzt kann ech elo zu engem Smoothie vermëschen. An da brauch déi Mëschung elo nëmmen nach an d'Glacemaschinn ze komme bis se fest ass. Sou, meng Glace ass schéin fest. Déi kann da lo op mäi Vacherin drop. An déi kann dann nach eng Kéier fir 4 Stonnen an d'Tiefkühl kommen. An dann éier ech se zerwéieren, dekoréieren ech meng Glace nach mat Äerdbieren a mat Schlagsahn. De perfekten Dessert fir Nationalfeierdag!